Sonidos de Bade con lo que tenemos. Mira, ya me puse la mascarilla hasta los 18, hermano. 18. Vamos a hacer los sonidos de Bade, todos los que nos salgan. Por ejemplo, el de caminar, el de correr y el de como de que caminan en fierro. El que escalan una barrera. El de cuando corren en tierra y después en madera. O sea, como, miren, me viene persiguiendo alguien. Estoy haciéndolo muchas veces para poder ser infinitamente el sonido de Bade. De verdad. Y eso. El de que... ¡Ah! ¡Sale, perro! Cuando el del tejado. A ver, a ver si me salgo. Así va a ser. No veo nada, hermano. No veo nada. Y eso. ¡Ay! ¡Sale, perra! ¡Estás endemoniada! Voy a buscarlo. No sé lo que está haciendo esta perra. ¡Ay, me está viendo! ¡No mames!